Өрөгөйдөөх бэлиэ тэрээһин маанылаах ыалдьытынан Уус Ньаратааҕы ЗАГС тэрилтэтигэр сүрбэбиэс сыл устата үтүө суобастаахтык үлэлээн кэлбит Мария Алексеевна Кондакова буолла. Мария Алексеевна үлэлиирин тухары 2 тыһыынчаттан тахса ыалы холбообут киһинэн буолар. Өймөкөөн улууһа промышленнай оройуон буолан, киниэхэ араас омук дьиэ кэргэнэ үөскээбитэ. Омук дьонугар бэйэлэрин төрүт үгэстэрин тутуһан сиэри-туому ыытара. Кинилэр бары тус-туспа обычайдаахтар, сокуоннаахтар диэх наада бэйэтэ обычайдарынан. Онно холобур холбоһууну даҕаны биһиги холбоһууну оҥорор буоллахпытына кинилэр обычайдан тутуһунан тутуһан регистрация оҥорооччубут. Онтон холбоһуу буоллаҕына основном сахалар вообще холбоспут дьоннор арахсыбаттар. Урукку мин хаҕана холбоспут дьоннор күн бүгүҥҥэ дылы бииргэ олороллор, ыал буолан оҕо-уруу төрөтөн. Бу күн Төрүт нэһилиэгиттэн Акулина Кононовна уонна Семен Семенович Егоровтар дьиэ кэргэн уруу тэрийбиттэрэ 55 сыллара туолбутунан эҕэрдэлээтилэр. Егоровтар улуус киэҥ туттар дьиэ кэргэнэ. Кинилэр 1963 сыллаахха Төрүккэ комсомол уруу киэһэтин тэрийбиттэрэ. Төрүккэ холбоспуппут бииргэ үөрэммиппит, икки бииргэ үөрэммиппит, уонна төрүккэ бэйэтэ холбоспуппут. 19 сиэннээхпит, 12 хос сиэннээхпит. Онно бар улахаттар, үөрэхтээхтэр, үлэлээхтэр. Биир кыыс, кыра кыыс баар. Миниттен биир кыыс билин үөрэнэ сылдьар оскуолаҕа. Онно бар улахаттар. Наһаа иллээх-эйэлээх дьоннор элбэх оҕону ииттилэр, элбэх сиэннээхтэр. Кинилэр оҕолоро эмиэ наһаа үчүгэй дьоннор буолан таҕыстылар. Ити төрүккэ саамай биир биллэр ыалаттар буолаллар. Өймөкөөн улууһун кииниттэн саамай чугас сытар Төрүт нэһилиэгэ араас омук түөлбэлээн олорор сирэ. Нэһилиэк баһылыга Семен Босиков ойоҕо Надеждалыын ыал буолбуттара быйыл номнуо бэһис сыла. Биһиги эмиэ интернациональная семья. Биһиги интернациональная семья буолабыт. Биһи мамабыт бу буряшка. Төмүн буллаан бэм сахабын. Он оҕоло түөт уоллаахпыт. Футбольная команда быт. Химиябыт улахан. Химиялар элбэхтэр. Химиялар барын активнайдар. Барытыгар оннуган кытталлар. Химиялар биһи бу нэһилиэнньэбитин тағына атын сиргэ атын улуустарга баран көмөлөһөллөр. Онтон көмүскүүллэр даҕаны нэһилиэк аатын ааттараллар. У вас сегодня именно такой день. День рождения вашей семьи. Өрөгөйдөөх күн Мария уонна Аял Наумовтар диэн өссө биир бигэ тирэхтээх эдэр ыал сүрэхтэрин холбуур, уруу тэринэр үөрүүлээх күннэрин сиэр-туом оҥорон чиэстээтилэр.